Ilulissani pinaveersaartitsisut aaqqissuussaannik Ilulissani peqqinnisaqarfik suleqatigalugu timi aamma nerisat pillugit Tuperna Davidsen Sara Christiansen saqqummiipput. Kiisalu kinguaassiuutitigut nappaatit assigiinngitsut pillugit Veneriamiit Kate Davidsen saqqummiineri uani aallakaatitassiami takusaqarfigissavagut. Tikilluaritsi. Oqallitsitsinissatsinni tassa qulequtaqarput timi nerisassallu. Napparsimmaveqarfimminngaanniit saqqummiissapput Tupernalu Saralu. Taava saqqummereernerat takinngorna oqallinnertalerlugu ingerlassavarput, kittunnguugatta immaqa qimatta ataaseq ingerlassinnaassavarput. Taavalu saqqummiinnagga ataatsimik erinarsoqatigiikkumaarpugut. Tikilluaritsi ilissi napparsimmaveqarfimmiit takkuttusi. Tassa aallaqqaasiutitut una piukkussimavarput periarfissaqartuaannarputit. Peqqinnerulernissaq ajornanngilaq. Timivit qanoq atornera nerisartakkatillu eqqarsaatigisakkit. Peqqinnartumik inuuguit nalinginnaasumik nakussuseqarnerullutillu nukissaqarnerussaatit. Peqqinnarnerusumik inuuneqarnissamut aqqutissaqartuaannarputit eqqarsarluartaruit. Taanna aallaqqaasiutitut tassa piukkussimavarput. Sukkugukkaanni paarlattuanik peqqinnarnerusunik qanoq taarserneqarsinnaanersut Tuperna Davidsen saqqummiisoq tusarfigissavarput. Qaqqortarissat, paarnaaqqat, tamakkuninnga arlaanni, sukkugukkaanni imaat snackeralugit nerineqarsinnaasut taavalu aamma chipsitut qulagaanni immaqa soorlu unnukkut panertut, ammassaat panertut immaqalu saarullit panertut tassani aamma siunnersuutigisarpugut soorlu tamakkua ila taarajornilaartut timivit ilaannikkut taarajornilaarluni pigaanni tamakkua aamma immaqa tamakkununnga taarsiunneqarsinnaasut. Massakkut ila atorneqartarami taakku imaat aalisakkat panertukasiit siilitallit. Aap. Taakku qanoq aamma inuusuttuaqqat nerisartorujussuugamik. Tassa takunikuuakka kisianni aamma allaqqasoqanngitsoq maluginiarnikuuara. Taava nalunarluni soorlu nå akuutisi suut iluaniippat, E-stoffi suut iluaniippat tassami. Kisianni immaqa chipsininngaanniit ajunngimmeruupput tassami. Soorunalimi arlaannik akuugaasimassapput aamma kisianni. Akui takusinnaannagit nalunartarami qanoq innersoq. Timi misikkarittuutillugu qanormita orsullit sukkullilluunniit sissuerneqarsinnaappat? Uku ullaakkorsiutit, ulloqeqqasiutit, unnukkorsiutit taava qaarsillaarujussuarnani nerinissaq aamma taanna pingaartugu taavalu taakkuinnaanngitsut akornatigut aamma nerillattaalaarneq. Ila arfinileriarluni oqarsinnaavugut ullaakkorsiutit, ulloqeqqasiutit, unnukkorsiutit akornatigut aamma annikillisikkiartulaarlugit taakku nerisat ulloqeqqasiutit, unnukkorsiutit taakkua soorlu akornatigut nerilaartarluni taavalu innalernerup qanillinerani aamma nerinaveersaarnissaq taanna unnukkut ila unnukkut aamma nerinissaq taanna soorunami imatut tamussillattaalaarusulluni kisianni killilimmik sapinngisamik taanna killeqartinniarlugu ila taamatut siunnersuisoq. Imaat aamma soorlu sungiusimagaanni, timi sungiusimasarpaat nå qanoq annertutigisumik ullormut nerilluni. Soorlu energi qassit tusindit assersuutigiinnarlugu ila. Nå taava ullormut taakkua pinissanik pisariaqartittarpaat. Soorlu aqajaroq aamma tasikkiartortarpoq soorlu nerisat apeqqutaallutik. Taava, nå, taanna imaat aallartinniarnaveerna taava imaat, nå, qaalinngilanga peqqittariaqarpunga, nereqqittariaqarpunga, aqajaroq taava ilorrassimaassaaq. Taava kisianni imannak aallartittoqarsinnaavoq, nå, unnummut nerisartakkat annikillinerulaarlugit. Taava immaqa qaalivinngikkaluarluni. Nå, taava nerereernerup kingorna perlilikumisaaleraanni arlaannik naatitannguamik grøntsagimilluunniit immaqaluunniit, naluara suusinnaanersoq tassami. Imaat pilaarluni. Taama immaqa innannginnarmut misigigaanni perlerluni aamma taama nereqqilaarluni immaqa annikitsunik ila perlilernaveersaarnissaq taanna pinaveersaarniarlugu. Taava aqajarumi arriitsunnguamik sungiukkiartulissuaq taamannaguna nerisarniartunga tassami. Taava arriitsunnguamik immaqa annikillikkiartuaarlugit ullormut nerisartakkat suusinnaappulluunniit ullukkorsiutit unnukkorsiutit. Immussuaq aamma orsukinnerusumik taarserlugu tassami taanna. Aamma aana ila plus 45 plusi 30 plusimut arpaallatsillugu soorlu aamma taanna iluarpaa. Sumineerannguit ulluinnarni maluginngisagut tassami ila pisiniaraangatta tiguinnartakkagut tassa immaqa eqqarsaatiginagit immaqa suut akurineraat tassa sungiutiinnarnikuuvugut. Taava kisianni soorlu immaqa ila illit arlaannik sanigorusukkit tamakkua immaqa eqqumaffigilaaraanni nikisikannilaarlugit orsuata akui immaqa qanoq sunniuteqarpallassinnaasorujuupput. Imaattoq. Taava aamma suliffiup immaqa iluani aamma misilinneqarsinnaasut kaammattoqatigiilluni arlaannik ataatsimut anguniagaqartuni. Qanoq unammilaarluniluunniit imaluunniit arlaannik tassami. Immaqa isumaqatigiilluni sutoqqusaanerluni imaluunniit tassa nammineq suliffiup iluani isumaqatigiissusiortoqarsinnaavoq aamma. Inuusuttorpassuit napparsimavimmut soorlu tassami imaattoq iseraangamik aamma siunnersorlugit allaanerujussuusarput. Timikkut suli malugisimasimannginneq ajoramikku ukua nerisatik pillugit. Taava qanoq. Tassa tusaarusunneq ajorpaat siunnersuutigut amerlasoorujuulluni. Aatsaat soorlu massakkut ila illit oqarputit, nå, ukioqqortusillu timi malugisinnaalersimallugu. Taava immaqa eqqarsaatigiartulerluni, nå, nerisat qanoq. Taama pingaaruteqartorujuuppasippoq soorlu meeqqat, tassami angajoqqaat inersimasut uagut meeqqagut mikineraninngaanniit nerisat tungaatigut ilinniartinnissaannut qanoq qanorlu atornissaat assigiinngitsut. Angissuseq timillu oqimaassusaat malillugu takuneqarsinnaavoq oqimaappallaarnerluni. Uani kiiloa soorlu 60 kiiluusimaguni. Taava aana 21-mik allaqqavoq, una piimmera 21. Taava takusinnaavara uani, nå, sumi inissisimavunga. Oqimaassusera soorlu naleqquppoq. Taava takuneqarsinnaavoq ilaannikkut inuit tupaallaatigilaartarpaat taanna takugaangamik sumi inissisimanerluni soorlu BMI 30, 39 akornanniikkaanni taava tassami pualavallaarsimassaaq. Immaqa malunnartorujuuvoq BMI qappakkaluttuinnartoq ullutsinni massakkut tassami puallaraluttuinnarneq una peqqutaalluni. Taamaammat una assilianngortillugu takullugu ilaannikkut eqiallannarsinnaasarluni. Soorlu takusunnaavat immaqa kalaallit slanginerupput allaninngaanniit nunarsuarmioqatigiinni. Pissanganaraluaq aamma kalaallit qanoq nanisinnaanerit uagut imaluunniit inooriaatsitsinnut pissanganaq. Soqutiginartorujuuvoq. Suu. Soorlu oqarutta immaqa uanga timersorpunga, kiiloqa taannaakkajuppoq ilaanni timersornerulernermi ukiut oqimaannerulertarami qaffasittorujunngortarpoq. Soorlu tamakku ilaa. Suu. Nammineq imminut salloqittarneq imaluunniit paatsoorsinnaaneq. Suu, tassa imaattoq nikingasoqarsinnaasarpoq una, imaattoq soorlu assersuutigiinnarlugu nukippassuk. Bodybuilderigaanni imaluunniit qanoq taasarpaat? Nukeqaraanni. Aa, nukittungaani. Aa, imaattoq taava BMI soorunalimi qaffasinnerusinnaavoq. Taava nalinginnaasumik immaqa tassami isikkoqaraluarluni imanna immaqa. Taamaammat equngasoqartarpoq uani. Kisianni soorlu una imanna takupallaannarnertut atorneqarsinnaavoq, takulaarlugu qanoq inissisimanertut. Kisianni aamma suut taanna saani, ilarsuit saani oqimaannerujuusarput taanna aamma nalunngilarput. Sofia Rosallu qanoq nerisani allanngortisimanerlugit ima oqaluttuarpoq. Nerisaqarnani tunngatillugu imaluunniit pujortartarluni. arnamut imaluunniit kamaariataarsinnaanngilaq assigiinngitsut qanittut uanga nammineq aqitsinnaavunga imaluunniit qanoq eqqarsalassitseqateqarsinnaavunga. Taakkuupput soorlu. Taanna pinngikkallarama sanngiiffigivara, imaluunniit eqqarsaatigissagiga soorlu ullaakkasseeruma taava ulloq utaqqitsoq ilaanni tassa ulapillugu suliffinnut ila aqajarneq puerlugu nukittoqarnissaq una medlemsmorti annikitsut knækbrødillu ataaseq pinissaanut puerlugu. Taava ulloqqaat neriujussuarlugu immipallu. Naa, ila taava ulloq sinnera aamma aatsaat soorlu sungaarfiit nalaanni aamma neripallu. 2 timer, 1 timeigit aamma ingaartorneq. Ila soorlu aqinnagit taakkua qarasama imaluunniit ulluinnarni rytminnut taannaannaanni allanngortinniarpiliorlugu. Taava taanna pereernerat kingorna nooqarisara, nammineq eqqarsartaasera taqqamanili nukittussusera, una tatitussusera sungiusartariaqarpara. Qanoq pigima oqinnerissua uannut. Pappialamik allallugu aallartippunga imminut maligassanga. Uani pivakka nerisakka imaluunniit suut tamaasa ila uallarujussualerama. Taava taakkua aaqqissorpakka uani qaammat ataaseq suut tamaasa tassimanngikkiga ujamitaatsi soorlu ila nuannersinngorlugu una sammivia imminut artornartinngornermi. Ilaanni pilertaratta suut tamaasa tappallaarpugut imminut kaattaannarlugit ila ajorpoq taamaaginnalerpunga allanngortinniarniarlugu taava imminut aamma pikkunartarama naammatitsilluni. Taava taakku illuanut saatillugit nuannersimmik annikikkaluarlugit taakku anguniagaratigit. Januaariminngaanniit maannamut oqarsinnaavara 4 kiloorujussuarmik oqilinnikuuvunga. Ila toqqaqaaq. Soorlu uanga qarasanninngaanniit aqajarnera alaarnerpalulertarnera aqikkakku. Taava soorlu oqarneratut pisiniarfimmut isernerissaartarpunga perlilerlunga. Nalunnginnakku sunaliit tigereerlugit sukujuit neripallu. Kingornatillu imminut kaatalerlugit ila aamma taanna pikkunarpoq. Taava suliffinni soorlu maani ilikkarnikuuara soraannginnanni arlaannik maani naatitaqannginnami kisianni erloqinagaaq knækbrød imaluunniit bolle ila arlaannik sulilaarlunga soraannginnanni tamutsilaarlunga nalunnginnakku pisiniarfiliarama aqitsinnaanerussagipput. Taava taamaasillugu aamma pappialamik allallugu ullumikkumut suut pisiarniarlugu taanna unaannavassaarluni. Timi aamma nerisat pereeratsigit naggasiullugu kinguaassiuutitigut nappaatit pillugit Kate Davidsen Vineeriamiit saqqummiisoq takusaqarfigissavarput. Timikkut tinumasuni anillanneq, tassa timikkut kinguaassiuutitigut nappaatit taavalu timikkut anillannerit imminnut ataqatigiittorujussuupput, taamaattumik nakorsaqartartoq ammip nakorsaa, taavalu aamma kinguaassiuutitigut tamatigut aamma nakorsaasarpoq. Timip anillannera kinguaassiuutitigullu imminnut ataqatigiittorujussuugamik taakku nappaatit. Soorlu eqqarsaatiginarlugu timikkut naajorartumik imaattoqaruma, meeqqerfinni aserornertallit. Tassani aalajangersimasorujussuarmik inissisimasarput. Taakkuunerpaasarput kunoribakteriaani ersiutai aserornertaqartaramik. Soorlu aallaqqaammut oqareertunga, kunoribakteria ilummut aallaraangami imatut aniasukkut malugisimatitsiunnaarluni taamaalilluni naggussatigullu amermullu takussutissaqalertarpoq. Taavalu taakkuninnga aamma tigussisinnaavugut misissugassanik, soorlu marnitaqarsimappat vatpiininnguanik tigoriarlugu nassiussisarpugut paasiniarlugu sunarpiaq tassani bakteriaanersoq. Kisianni tamatigut pasitsaattaqaraangatta tamatigut nakorsareertarpagut soorlu kunori assersuutigiinnarlugu. Taava tassa tamatigoqqinnaaq timipput kiaqalerneq. Tassani kiaqaleraangatta timitta akiuussutissaa aallartarami. Timitta imaattoq qanormaanna kirtler, qinersit timitsinniittut Tamatigoqqinnaaq qinersit, taanna aserunneq akiorniarlugu aallartikkaangata, aallartikkaangamik taava inuk kiaqalertarpoq. Tassani soorlu toqqusaarlukkuttaluunniit assersuutigiinnarlugu toqqusaatinni bakteriaqalersimagutta taava qinersigut uaniittut aallartittarput taanna bakteria akiorniarlugu. Taamaalilluni inuk aamma kiaqalertarpoq. Assigerluinnaavippaat kinguaassiuutitigut tungaatigut taava uaniittut qinersit pullalertarput tassa akiuunnialertaramik nalunaarutigisarlugulu timimik susoqartoq kiaqalernermi. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq oqaluttuarissallugu, taamaakkama kiaqalerpunga takanuna ilukkuannialerama imaluunniit arlaatigut, toqqusaatigut tassani erseqqaarnerup kiaqarpit. Tamatigoqqinnaaq angerlarsimaffiit tamarmik kiassuuteqartussaagaluarput. Amerlanerpaat aperigaanni kiaqarpit, naa, kiassiuteqannginnama, ilaa, pingaartorujussuuvoq kiaqarneq oqaluttuarissarlugu. Tamatigoqqinnaaq tassani uani sianilertussaammat sulisuulluni oqaloqatiginnilluni aap kiaqarami arlaannik susoqarpoq. Taamaattumik kiassiuteqarneq angerlarsimaffimmi pingaartorujorujuuvoq. Uttui eqqaatigut qinersikkut ajualerneq. Taanna aatsaannguaq eqqaavara taanna. Taanna sivisuumik kunoreersimagaanni qinersit saassuttaramigit taamaattumik taanna qinersit ajuannguutissinnaavai taannalu annernartorujorujussuulluni. Amerlanerpaarpaatigut annertuallaaraangata oqaruttalu immaqa takusinnaallugu. Assersuutigiinnarlugu soorlu iipilitoraangatta, iipilit mamarineq ajorparput inerilluarsimanngimmat. Aamma uagut tamatigoqqinnaaq nalilertarparput, ajuaq, inerissimavaa, inerissimanngippat attussanngilarput. Penicillinanik ikiorserlugu ineritsikkiartortarparput. Taava inerippat aatsaat savimmi alillugu marnia aniatittarparput. Tamatigoqqinnaaq taanna pingaaruteqartorujorujussuuvoq, inerissimanngittummat imaattussanngilarput, sussanngilarput, aatsaat ikiorseqqaarlugu. Imaluunniit nammineerluni qaarsinnaavoq taanna ajuaq aniallutik marnera. Angutip quisarfia quinerinnarmik atorneqassaaq anisoornerinnarmilu. Ulluinnarni masattussaanngilaq, ulluinnarni kuuttoqartussaanngilaq. Arlaannik kuuttoqalaarsimaguni tassa ersiutigisarpaat tassani kinguaassiuutitigut nappaatit arlaat. Niktunik pisoqarsimasoq. Aajuku quisarfik aajuna. Taavalu aajuku anisuup aqqutai. Anisuugumasuaraata aqqutai. Aajukua angutit anisuuata imertai. Aajuna una aappaluttoq usuup kangianiittoq prostatamik taaneqartartoq qinerseq. Taannaasarpoq qanorsorlu. Attorlugu soorlu mikisunnguaq imaattoorami arsaarannguaq. Aniasoqarami tunillatsinnermi soorunami kinguaassiuutitigut kunoormilluunniit arlaanni uani quisarfimmiikkallartarpoq. Sivitsorukkaangat bakteriit majuartarput, ingerlaartarput anisuup imaattuani aqqutaani. Tassani arlaatigut maani ajuartoqarsinnaavoq. Imaluunniit suli sivisunerusumik attassimaguniuk kunoorluni imaluunniit arlaanni kinguaassiuutitigut nappaateqarluni kanunga ukua issuit taakkuusarput anisuugumasuaraanik sanaartortut. Uanga oqartarpunga angutit fabrikkiat uumasuaqqanut tassani sanaartorneqartarput. Taavalu sivitsorusimappat aamma aappaa imaluunniit tassami taakku arlaatigut ajuannguuttoqarsinnaavoq. Aqqutaani imaluunniit issummi. Tassa assigiilluinnaavippaat aamma tassani ajuaq inerisseqqaarsinnaasarparput imaluunniit ajuaq nammineqaarsinnaavoq. Tassani imaattoq qanoq anniartartorujorujussuupput soorunalimi taamaattut. Tassaniittarput annertunerpaamik una anisuup uumasuaraata aqqutaata taanna amitsuaraaraka siuami tassani annertoorujussuusarpoq ajualersimagaanni meerartaarnissaq sapernalersinnaavoq immaqa 50 procentinnanngorluni illuatungaaninngaanniit. Illuatungaaninngaanniit. Arnanilu tassani assigerluinnartunngaarpaa aamma taamatut pisoqarnissaa arnat imannak isikkoqarput. Tassanilu kinguaassiuutitigut tunillatissimagaanni uaniittarpoq, taava sivitsorusimappat illissi iluanut pisarput. Illissi iluaninngaanniit mannissaqarfinnut pisarput. Mannissaqarfinni iluani aseruutitsilersinnaallutik. Taamaalilluni taqqamani ikeq maminnikoq, nalunngilarput ikeq maminnikoq qanormaanna. Qilerunnguukkaangami ulluinnarni amitasisuartarpoq. Kisiannilu aamma ameraasa assigilluinnarpaa mamissimagaangami tasisuarunnaartarpoq. Tassa amerlanerpaat milissinnaasarpoq imaluunniit illit sapaavatigut naartulernissaq annertoorujussuusarpoq. Tassa illit sapaavatigut naartusi eqqaasarpagut uani mannissaqarfiit aqqutaani naartulertarput taakku. Ulorianartorsiortitsisinnaallutillu assorujorujuk arnaq. Taamaattumik tamatigut taamatut pisoqaraangat mannissaqarfiit uku arnaassutsitsinnut pingaaruteqartorujorujussuugamik. Arnaassutsitsinnut taquppaatigut suna tamaat, taamaattumik sapinngisamik taama pisoqaraangat tamatigut annaanniarneqartarput mannissaqarfiit. Immaqa mannissaqarfiit aqqutaat kisianni peerneqartarput. Taamaalilluni 50 procentiinnanngortarluni. Nappaat Gardnerina inummit nammineerluni pinngortartoq. Qanoq pinngortarnera pillugu Katep ima nassuiarpaa. Arnani timi akiuussutissaa milligaangat, tassa millippat taava mælkesyrebakterier arnat iluaniittut, angutit usuaniittut, tassa tamarmik mælkesyreqarpugut timitsinni. Tassa akiuussutissagut taakku millippata nuannaanngikkutta immaqaluunniit aaqarnerup kinguaani, arnaq aaqqaraangami aamma taakkua mælkesyrebakterier kuuqqutaasarami ilanngullutik. Taavalu immaqa angutit aamma stresserpallaarneq pissutigalugu qanoq arlaatigut taanna bakteria, Gardnerella bakteria, nammineerluni pinngoriartulertarpoq. Taakku akiuussutissat mælkesyrebakterier ilutsinniittut angutillu usuaniittut milliartornerani taanna Gardnerella bakteriakasi ajugaartarpoq tiguaallunilu soorlu. Tassa ukua mælkesyrebakterier taasarpakka ilutta sakkutuui ikiliartortillugit taanna bakteriakasi amerligaluttuinnartarpoq. Taava arnat malugilersimalertarpaa imminut naamaneq. Soorlu sanilimulluunniit ingikkaanni soorlu sanilimut aamma naamassagaangatit peqartunga. Angutit quiliarlutik usutit imaattorunikku. Taava ullaaq uffareeraluarlutik tipi nuanniittoq takkuttarpoq. Aalisagaarsinnikuujumissaaq tipi, soorlu nalunngilarsi aalisakkat qanoq tippannikkaatigisut. Taamaattut tipi tassaniilertarami. Nammineerluni taanna Gardnerella bakteria pilertarpoq. Kinguaassiuutitigut tassami nappaatinik uani ilaaginnarpoq pissutigalugu kinguaassiuutiniinnera pillugu. Nakorsarneqarsinnaavoq ajornaquteqanngitsumik. Taamaattumik arnani malunniutigisarpaa soorlu ulluinnarni arnat aniasoqartarput oqareernittooq qaamasoq, seernalaartoq, qaqortoq. Gardnerellani bakteria taanna pigisimagaanni imerpalasoq aniasoq soorlu imiusatut ittoq allaaneq ajorput, nalunngilarput aamma tamatta aaqqaleriataaraangatta aaqqalerpallappoq. Allaaneq ajorput aaqqalerpallalluni kooriataarpallattarluni. Tassa imerpalasoq, tipittoq, kuuttoq. Ajornaquteqanngitsumik nakorsaasertarparput. Akeqatigiinnik imannak tassami. Takkuttuunngilaq soorlu. Angimmi arnamut. Timitta akiuussutissaata millinera pissutigiinnarlugu imaluunniit timitta sakkutuuita millimmata taanna bakteriakasi pinngortarpoq.